Bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV. Ɛn duel ɛ nɛn yɛn ɛmɛ ɛ duel mi ca waŋ rɛy wec kä Gambela. Anyuak terrorist group kiɛ ni ti kɔn la bär tin kɔn tin kä Nuɔr ni ciaŋ rɛy wec kä Gambela. Ci kɛn duel ɛmɔ ci kɛn ɛ waŋ kä wär. Gua̱a̱th in thiek kɛ wä min ŋa, mi ji̱ ram mi ŋi̱c Gambela, jɛn gua̱a̱th dan in, gua̱a̱th dan in bar kɛ na thi̱n, la gɔaa lɛn ma bär, ca nɛ kɔn, kiɛ ŋuɛnɛ kɔn, ca kɛ pɛr kɛ thi̱n a bär. Ɛn duel mɛ thiek kɛn, kulɛ ti gua̱th, cikɛ mi nɛn yɛn mɔ kä thurɛ, tëë ni gua̱a̱th thiek kɛ bär bɛ dun ɔ bär nan kɛ lɔŋ, ti duel kɔ̱kiɛn ti kɛ thi̱n. Kɛn bär cikɛ ben kɛ wär, ci kɛn duel ɛmɛ ci kɛn ɛ waŋ. Di yɛn ɛ nɛn ɛ duel ɛmɛ already, cɛ waŋ kä ka Anyuak terrorist group ɛ kɛn itin kɔn ti waŋ ɛ duel ɛmɛ. Ŋuɔt ɛ bä kɛn itin kɔn ti la ji̱ kumɛ kä Gambela, thilɛ mi ŋuɔt, thilɛ mi luäŋ kɛn ɛ läni, kɛ wär la kɛn ɛ bä kä bikɛ ben kɛ piny kɛn bär, bi kɛn naath bi kɛn kɛ ben moc kɛ riɛk. Kɛn nɛy ti waŋ kɛ duel ti kɛ bär ti la police ni. Kɛn police tin kɔn ti rɛy kumɛ kä pa̱ny kɛn, kɛn ti kɔn tin waŋ kɛ duel kä Gambela. Kɛ ɣöö lɛ kɛn a jäl kɛ wɛr, kɛ ɣöö jäl kɛn kɛ mɛc, kɛ ɣöö ɛn kumɛ lar ɛ jɛn ɣöö gaŋ na, kä jɛn ŋuɔt bä cɛ na gaŋ. Ɛ jɛ riɛk dan ci tuɔɔk ɛn ɛmɛ. Bia te mal.